use Healthy Tuesday ekero daktari aikire ase studio turarigirira make chindega chara mnyokire 50 use 45 iguru yense moya bono mambe kurende hatujachelewa sana kilitogane tiegwe kwana gochasole usekirenge geito lazima tutakifikisha egerekero monta manyangana kyawene takomenya byake bocheno inyura morobero yoiga nigokoretwa na Tanecious Herbal Center igitali nene sana igasorongorwa Gusii nonye Kenya ngimana isiko ya Kenya ikiagara nere nyagitali ekorwalia gutumeka maliogo yimete ayo akonyira abantu abange ikiagara twatumekira maliogo nyagitali for a long time ndoliko nyora matokeo urinde bono tuiranire amaliogo yimete ayo akoroswa no bumanyi bwibirango bigoroke gima aigera abantu baito bakonyeka banyora abantu abange korasorongorwa Nyanza bagutara mpaka Tanecious Herbal Center egotokaria sumuchi ojogo nganchere tumwariganie umunyagitali twikira se studio egere atokwanie atatebinga sarwa murakera noro asengenje scenario mbule ya tubwakia nabaranyora sarure akuna mvua lakini tunasema mvua ni baraka tumwarigania senchera yabeno yo mtubule tunamesonga kando kidogo igogo tokubata daktari na inche Sara Nyarangyontita amano minto Joshua Auta kolinde Brighton wale standby kwene kianga kare bikombe bito byabeire nusugaiga na tuongezea kakahawa ekiagarobo kendumbororo karibu sana daktari. Asante sana. Karibu sana. Mira muno. Oro last week ikengima amaigana bako ni sana. Tumenye tina ayama igangora kulia. Maigato lete mpaka we thinking again daktari ndibogo jopo ika Tuesday oikasi studio. Kabisa. Nimefurahia sana. Tumenye tego ikatobono muri na ayama igango kulia. Ayama igango kulia. Nende tuyene no tuyene ni bono litukulia lero muneri kawaida ya Tuesday. Ono Jumaine. Ikomoka bano munyagitali o Tanecious Herbal Center na abandi bare umunyetenje butambe onkwegena na kila lituko ndibwata omugeni oya kila siku iko bono lero te kuburwa omugeni okubolina abange ngaya koru inkia okora inkia gototebi na mangana yo sipi gabwata machibu itukulia lero ekerole bosibwa ogwe TV yao oligirereti no yo gokwana igakoro ku daktari choelio mayo no munyagitali choelio mayo igakuru asinyagitali ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center ninyagitali unirie tari gotewa ekobwenia wetera samariogo yemete yani karoto kwana mariogo yemete tominetina amariogo aro sirikuru asemete atabwatike mikokendi yonse nda somuntu uri wegesongo bate bana ninyagitali ekobwena alternatively yani asenjere ndina oburwari buri bonde otanyore kurwa sensemo ya convectional ne karoto kwana convectional tominetina oburwari buri bwaje ebonye oburwaria buri bwaje tena wasongo omanyete karoto korukare traditionally abantu bamaitene karukwa rwalde malaria emitene roko endusunyu nteruga owe togoterigwe onywe obwene ekero civilization yacha ekareta oburwari obubonde okwenda alikuwa betu sindani kwa barua kwatebigwa no gotebigwa lakini nainde bono asengenjo ya morwire asengenjo yobokongu asengenjo yeji condition cyakire cyabere cinkongu ande yabetereirie etoirani ali astuarenge babatana te road to the beginning igo ngande tuirani ali astuarenge nekero kwere no gochio igo kwere no goetera Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center ne nyagitali gotoko muchibosongo una madam Sara teba asoro gongorwa Afrika ya mocha nero yoka ya kipekee na ndo manyete buna abange batamanyeti go sabange buna batarara ekero ko nyagitali chindo ko ereso munyagitali buna umanyete yaro tindairi esioroli riberera omogongo amagoro obokendu enda yani omutu wa chimioro chitiche ibinde byose pinayo komweresa umanya korengera lino uriro urayegete yandira apu ali opimu lakini Tanecious nyagitali ekipekee bakorokane ibintu byose byo kubinyora samo igento gokora gogo tubwachi machine chekerero chikorigererio mubero chiapimo mubero chiaringori mubero chiagotebi no muchando bwate malaria muchando bwate na arthritis muchando bwate migraine muchando bwate sinuses muchando bwate osine chialisa ihona naki amangana yonsi pi aliago chandete na bali bonsi bibwate muchando tokotebana akoigubuna ataigweti yani asenjirina ta kunyara kwereza yura nyanyora mangana igoko yanyora Tanecious yali asoko goikachi machine cyoka cyago pima cyako lingoli cyago tebunu rwari otariko eresa mangana ndosi na mangana yago toka Tanecious Herbal Center igotoko mu cyobosongo kisemo cya cyogo na kuri cyogo ne karokuru bosongo kwenda ukinyamira ngakyogo korana bo wetatra cha mocha na bo weta prisons kijire chibire nkomera na chire chikara cyo umire no busuka bosi yake yakwanyara cyogo primary kwa etani kwa enda sakoro kuna team cells
factory nirari emete yakabira abange bebire kuna team cells uri paro no bokoreria tari nene rike na Tanecious Support Center Limited na Tanecious Support Center ni nyagitari na ndine company kuria mario Gusii emete sa mario Gusii atakire gutoka emete nere gutoria nere kuria nere gwetana nere gokoretere ya wikari aye gogoika no kurwarigwa ugopimwa ukoringori na kwaego na kiokoro ikoro na bugwakire namba isimi yo munyagitari ngororo kabisa enoti sana ibere sana emu kianda ibere inye isano yani 0726924545 gusina bokwana no munyagitari asenjereria WhatsApp yani bakurukwana go chat 0726924545 wanja na boso wase mutandao Facebook gali ulike na Tanecious Support Center Limited Tanecious Apple Clinic Tanecious Apple Store mangana yonsi ipi na wakonya yako igolera Tanecious igotoka wanja na boso wase mutandao igalia o YouTube ulike Tanecious Support Center Limited na Limited igali ukolika lienge abakorra mangana yonsi ipi tukwana mnatogosomi asibali ba etiru ne chibicha kurumaega na masoma ito kurumaega alense amuye chibicha na boko yanyora ali na enda asibali batu anjite na boko subscribe okonyora yonsi kianda ayiko minali na boso aso mutandao itorio monene tokorukobugure ibintu byose igekabu byose ukorukune website www.taneciousupport.co.ke. All right. Bia mono sana naita Dr. Joel Mayo kwa Tanecious Support Center. Unalo introduction ya kigima mejipigie koko. Na inche tingo tigaramaga na inche mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital. Nsoma ya YouTube tonyola Ndizi TV News. Awego naende na bogo tweet @Ndizi TV News. SMS yao ne aliganire gwetera SMS number yere gorabu ase TV yao igobona daktari obekiro Musingi Foundation anyakoro mogene for the first time I thinking akwanyore all you need to know about the introduction ya Tanecious Herbal Center na kwa bahati nzuri mbabwata naende Tanecious Herbal College asibakorwa maigeri barorenga barabuka mbako bana uchusi yonsi ipigo ikababagere abantu bande ekiagera emyaka ngoskere ngweta tole tonyora abandi babwato Musingi umya bukororia abantu gutumeka mare wayemete ekiagera talibono twachaka korobo wenyobo neri twekagati kaberege gatukagenda na mangana yegesongo kabisa kolende bino byarengo kale montale kumanu motu kabisa montale kweyekerwe emete onywa obwena within a very short span igona kituiraneire daktari arorenga no azima turudi mahali tulikotoka na kigekora Tanecious Herbal Center wale asengenjia utapata haya wapi isipokuwa Ndizi TV na Tanecious Herbal Center. Karibu sana daktari. Yes. Kerona tebetengangu kwa na tole komo nilipata simu mingi sana no incho manyene na gani rikomanyanga twabere to kwaniranga science tinyinge cyakero burwaire bote batulenga headache oikoma umutungo gwatiole moto motindi wana nkaranga umutuoyo no kare magic in a way kero borwere goika otware symptom yo motwe wana rero ntete tora kwanira kabisa headache umutuo gwati ekeninke nitete kumanya muna sara nyarange tutamno mwanchu muna natete kumanyanga indio mutu wocha kwa manyanga ba no mutu okongati kando buyeka no burwire bwo mutu yani I'm having headache tora ratiga ngaki Charles na mutu watia typhoid na mutu watia sijui na mutu watia and tata kumanyanga emetweye igone kale types of headaches but ritanga ninde tora ratira daktari to chakerenga what is headache kero montaga dang mutungo ngati ole tora divination kamile egera tumanye gutrimbo kansenga do we have types of headaches tumanye kumayanga ndio mutu wati bona orobweka genuine bunekimo and then ndio go wati bona koreto ne binte nechi condition echichinde karibu sana asante sana omunyeterero turase akurukuna an interesting part yes yobo wali waito no semi waito ande kwa buri ya kabisa na umutwe ne uremetwe gose no mutwe ekaruto gukwanira umutwe no rokuru kwed ne head nero kirigento nero muteneneri igobona tutarabeka ekiguchimoino ndubwate head no muteneneri bwo mubere ne karuto bwate muteneneri bwo mubere nero teneneri to mubere onde go chinse bonse igobona
tutabwati umutwe ntugutwara umurai bw'umubiri na abantu abange bakoteba n'umutwe lakini egento ngere kemo kibisitasi mwanya bantu tutamanyiti buna mwanya bantu umutwe one okoboko kwane okogoro kwane ayoyo ninge binte bibire byaye very interesting ekiagara ke binte byonsi nebyo okoboko kwane kwanyali okogoro kwane kwanyali umutwe yone okorereki onyalire so we have you ntubwataye the physical part na ndi ntubwataye the soul Uriuraye bono komeki kwabaye twali physical part of you kenikia utwa manyana oyonsara lakini ayo yuraye ntubwate umuntu gotenenerete gosege ntugotenerete tokurukana umutwe the head na the head yekobe head asenge nchibuguriti ibintu biri bikogera umubero obumubere tokurukana the brain gosete nervous system so nervous system no mutwe lakini system we extended kuchia somo biro mugima kwarale bono ekarato kwa nego ya nervous system ekoto kwa ne rumutwe lakini uro mubiro mugima you see a center yaye erigora so the center of the nerves is at the head ekarato kwa nera umutugu gwatia ekoto minetina asumutugura asubuteneneri bwa obole ntubwate pain geteroro ntubwate oborro gete bororo that's why not abana ekarto kwana ed igotominetina abatineri twamanya komentana eki ogorumwa usogwatiwa ekarto kwana ekitominiti ogwatiwa ko muteneneri oyo that's why neba type chinyinge kuika omente ed headache umanya ko bumutu ata goise karo bwato gwati ko mubirone na boto gote abana ubwate pack egg ubwate reg egg stomach egg igo egg no gwati gukoria lakini wono ekoba unique ekere ko bomutwe because kwa mentire igari ase omuteneneri akorete ase omuteneneri ali wono omuteneneri oyo igaro omuteneneri asengenjo yobongo asengenjo ya nerves na nerves ichiao na chichikogera watara na chikogera wa parents na chikogera kwa ragera na chikogera kire kintu ky'umubiro tokorokana the communication part y'umubire nego ere through nerves pono ekero ogwati w'umutwe use ekero ogotebana n'obwate edek igo bwate ogwatigwa igo se ogwate signo egotebana ensemo y'umubiro aita y'umutwe use y'umubironde ni bwate kasoro because ekaro nako ningora igo natebirina umutwe n'umuteneneri n'umuteneneri oyo n'ubwate ibintu bikogera abantu igotoma gochiari gochimuino gosemirande ya etokorokana nerves na nerves yechi echikoenda kire ensemo y'umubiri na ende karo chikiroro chira mangana chaye gukurwara kurwasa umutwe bitokoro ko bongo ande chirania report chaye gukurwasa umubiri gochiari gochigoro bono andonsi ase kasure kobera aba muri bitokorokana nerves eko bikumnyokia amangana bakayigoro byate abana asenare akoreteki ari bube and that is why muna wati kagoteba kimukini yonsi kyumubere karo kigwete bube urire bondo ponse karo bwasera somubere onsipi ngokorerare kago kurute sino gochia sobongo yagera ikimanyereri kindi yonsi kiaba umutungo korore kingo gwati igo ekero umutungo gwatia igeminetina 1 2 or several parts cy'umubiro njibwate kasoro lakini rende bono umutuyo ogwatya ningieke munana tigiro tabakuruma ga matuka mange ekeruto gukwana igoro ya x gose ogwatiwa kumubiro ekotominetina eyeneke manyererio une mubere no gwete bobe patiwa x yechinchiri borweire patindiro konyora na x gichiro asenge gicire chinyene chigwete we ekero nerves chiwato muchando ekero brain yebwato muchando na yero na beko rute sino gochia sete same brain na ninyi gwete bobe yagero mutwe yo gwati iwasenjere nena umutwe no mutwe gwatia asenge ncho mubero gwete bobe lakini ntubwate umutwe yo rayo bage marakarenga marakabere ndo yorokete primary part yani gechakerio
primary immunity ne mwasirisi ekero omotu oyo ogugwatia asenge njoro bwoko monyene ogwate kasoro. Okay, yeah. Orobuoka bono. Orobuoka. Nekero tugukwanira omotwe ego tugukwanira na test center ya nerves. Igona nerves ichinyene na surrounding tissues chiaye kero chigwatu kasoro bono bochigo chigwati buno omotwe oromonye omonyene. Tugwati keburwere bondo bonse tugwati underlying conditions. All right, okay. You see. Bono oyinoro tugukwanira in fact. Oyibono omotwe ogwati okorokuna primary. Lakini ene tugwate omotwe ogwatia asenge njo yebime bibinde. Ebuna nakaeresire gocha chi condition yawo chiri underlying. Chiebisete imeyo omotwe na orotokorokana secondary. Yani uchire isikoli asanse uchire gochimoino. Okay. Bono omotwe oyo ogwatia ori primary no rori oyo. Omotwe oyo nekero brain yao number 1. Na bomutu nerves yawo se the brain tissues. Ama aria se obongo bwao ndubwate chinyama ndubwate bintu bingamare amakamasi ndubwate bibwate ose birororo bikubugoria mangana. All right. You see obongo bwao mbugire chipisi chinyinge asenge ya kiregasi bogokora kibogokora tokorokana parts of the brain. Ndubwate chinyama chibwatete ebintu ebidokorokana nerves asi chikokora chikobeka ebintu byabo chifile chibintu byabo asi chikogacho ekero chiaburirwe gentekamo chiabere deficiency especially oxygen. Omotu oyo naboko yo akindi yonsi wange gotika gwati igo yani na ekero chiaburirwe chiatware deficiency ya oxygen nabo chigo gwatirio kalioka asenge nchona egwetagete go signal the soul of you that this brain this nervous system ni bwate kasoro incho monyene ni bwate kasoro ngakingo kora bono goikenya go gwatirio kalioka na riyenjera egero mbweni ekiagero bonko muno boko trende to mubero mugima na boro bwo bonyene mbure mwanya bantu mbure part of you igona boro mbotete kwebweni so ekaro bwachake bwatwari kasore for a long time osege kakeke bwanyorana omutu oyo obeire persistent ekero very persistent na boko nyolense mayemo obugwatirio kalioka asenge njo that part of the brain na ere bwate kasoro osina boko nyora yonsi engima ni bwate kasoro ya gwati engima ekero obo imasinya mechi chiro chinyene chiakere chinguru chiae na boko nyona chiro chikomeki omutu oyo chakokore chakogwatirio kalioka na kugwa mono obongowe karuboko nyogokina ekoboko nyogokini chinyameji chiabo ekero chiko nyogokina chianyorana chiakeire ose ekero goiboru korwalia wanyorana chinis chiao ebroreri ruao ndobwate osomoibori gosoyonde gosomo maokorogote gocha mbabwate obokongobo bwichinyama gochikoikasi chigokea tokorokana brain tissues ose goikera ase okonyorana abwate chinisieji ose ororeri orwaye bugwati bomutu kwanyorana ereta bwati condition ende yonse lakini ororeri rwaye ndobwate bomutu bona begoikirenga kigete yemiaka yaye kwanyoro chakira okora kigotwara ogwati gokwaerio kalioka igona ekaruto mutu tokorokana te primary headache igo mutu oyo ogwatia asenge njoro monyene obwate kasoro nerves chire chia the center of the nerves in the head chibwate kasoro. Yes. Bia mona sana daktari asogo tubekera burungenga we have types of headaches primary and secondary dongo ikatora secondary lakini wana tuarata katora ligeli about primary headaches asenge njo mutungu ikororo oragwati so daktari nintagete kuelewa usinitete kumanya n'umwanjumule natete kumanyanga in this primary headache ntubwate types of headaches ekiagera andire chisa chindo ko nga umutugo wateliga kwe uchisa chindo mutu chira ondinaro mutugo wateli amaiso igoro ondinaro mutugo wateli kyongotiro ondinaro wateli ugatiga iga center egere tumanyenga as a primary headache umutu yo kwera torubwo komanyana with the central nerves chia beire nchibwatumbo kwerikano wake how do I know ngabono ekerombate primary headaches what type of headache ye ko ngatie do we have such omanyete headache ni bwate type lakini buna twate kote aba kulitanga ni suna natie kote aba ni lina ed plus x pono uwatiwa depending nense moyo mutu uwatia na
system sequence y'omuntu yo gugwatiria na bo gwanjo je beke type wao unabona abangu mete mbali bachinya gitari asige kenge agote guno bwate migraine ono basi nyuna migraine nubo werekyo nimelisikia daktari bono bakumanyana pado n'omuntu wogwatia patio airulie tarinde asengenjo yes sequence yo gukora ogwatiria but still is an headache so ekarto gukwana igoro ya headache nekaro omuntu ogwatia eito gwatirimo ogwati boire osogwati consistently nansemende yose yes lakini bono ntobwate omuntu wati chinsemo na omuntu wati gawosyo na omuntu wati chinsemo ga na omuntu wati gora na omuntu wati bonsyo omugima but you see egato kwa nego ya central nervous system was the brain igebe gora so omuntu yo ogwati asingenjo bongo bwo bwato muchando igo irigatiga bongo bwo bwo irigatiga the center yo mutu na bugiteri nescal egere mbokuno ikiana bogo control but ntobwate umutu watia on the left side right side on the forehead or on the back lakini yonsi no mutu ogo watia lakini bono umutu oyo bunoriga gosobosyo bwa buna boriga asumutu munoriga nerves chonsi pichikuru ensemo chonsi chomobere no chigokorera arari so yamanya ko make a condition gose yamanya go dictate onye no kuborogo gwatia gose kubwate kasoro then the signal ekogenda on the left side y'omutuo kwarire igo nafsi je karuchi gotirimo ko chimobero mu gose cyamagoko keraye yamonere test ne bangire na itaenda left itaenda right itaenda wapi so depending ne part y'omubere ibwate kasoro na kieko ero mutu go gwati osiyonsi Peter go gwatiri enseme na kieko ero yo mu gwatiri kero bwate osene underlying condition like pressure no bwate mutu go gwati on the left side na abandi baro mutu kera bwate condition ye umutu ko mwateri maega ekengiringi chakwaro iko ekero bwate go sen constipation those are factors chiko gero mutu gwati lakini ekero bwate condition in a certain part yo mubere ego signal the certain part of the brain produce a certain part of an headache tirikopo mubromo lakini one of the primary one ne karu mutu yo gwati boko manyene orona boko gwati mugima mutu mugima munore uso gwati riarari igora igono buna tukunya kugenda ndo kuikerana ekero gwate condition usene yenda umutu no gwento gwati nga yogo gwati igo karuto gocha muna tukunya usike karuto konyora ni keko ero mutu gwati na ende nsemo kiye yo mubere gwati no mutu gwati ntukwanire na umutu boko goro umutu typhoid umutu gwenda egora sigete na sigete yes thank you so very much manchumuriria ninge gendete kana ogende tukubwatia enkwana igoro yobo chino boitokera Jumanne ekero togusanga na daktari Tanecious omayo mini doctor koro daktari ya Tanecious Herbal Center kero togukwanira igoro yomotwe ogotwatia abantu abangina mbona mutuligireti abo ona kwanyura match kurumambi kwanyure chipanado na chipakanarete na chie the fastest remedy wajumuri na watu na Dr. Jelo mayo koro Tanecious Herbal Center ande tuwatebetenga muchano ndo wensi kora to okwanira megaiga igoli chibu igolire within daktari nesta yonsi ya Tanecious Herbal Center ta okwanira kende yonsi atabwati chibu lyae obuna bwobuya ekiagera marwe amaryogo yemete nigo tobwate chiremedi chiakero muchando elioro chengeye ga daktari nanyare gose iyo ndio anaweze kiagera bakori utafiti unarege igabwate PhD amanyango ika PhD omaite daktari ikatwara sogeria abantu nga yuigete so that abantu bamayanga kai we are talking with a professional igobono tobesa ko twara maisugusu ngo totebyari naenda sagotoka onyembono wa joiniri ngo twari naende namba yesimi osoro chira bango konyia because na yena ya beiro mutu 0726 924545 0726 924545 eyo karo kwanyali kirense no nyora ngango soka kwarenge aboko mwakira later of course kara rurase studio to akabona yekoro takunyara kubwata egere onyoro bokonyi wona kitogukwana nyoko bwata liboli igoro yomo to watia in any way aliboli gaiga egera akoiranerie na enda iso ukwerere buye mono ne karo gutarire nyagitari ya Tanecious Herbal Center igotonyora gwetera online
Ndizi TV News Digital ayona nsemo ya Facebook, Ndizi TV News ayona nsemo ya YouTube, na SMS number nere yore goroga bwase TV yao nabokulika libolyo ende gutaka go tweet nabokora boigo @Ndizi TV. Dr. Joel egarutu amanyirenga primary headache na orororo nkigeko yoreta na inde twarorirenga ntubwa the kinds of types of headaches whatever na bora watiria but all at the end of the day motu watia primarily wanataka kumenya what triggers these primary headaches bintombiroro situations inchiroro factors inchiroro chiko leta primary headaches muna libolirigia sana ekero tukona igoro ya primary headache umutwe ugochaka oro munyene nubwate factors chinyinge okogera umutwe uyo chaka gugwatia but the word itself eku explain is just an ache, is just a pain on the head. Yes, lakini pain yeye is just a communication, nothing else. Unless kebetereti wikira tora soko betelinga community lakini ene communication. So in other words, headache is not a disease per se. Yes. It's just a condition. It's just a symptom that somewhere is wrong. Yani na eke neke manyerilio unase na harali bobe. Yes. Ijapokuwa tuwate abana ekero asali bobe aro mutwe. Is a primary because igo umutwe uwe kwanira oro munyene na bono ninkorete kiningi gwete bobe. Nebintu mbiri factors njiri jikogera umutwe uyo uiguobe egere bwe kwanira na bono na nje ninkorete kiningi gwete bobe. Factor number 1 isumbueta abantu abange sana ane taraji kukwana number 1 ekato kwanira igoro ya headache ekoto kwanira one of the conditions also one of the signs ya kunirikira umuntu in life except 1%. Okay. Umeda abantu bali batanye kumanya muno mutu wati asinga njubanya gwati so they don't, you can't explain to them muno mutu ngo bati ole but abantu abange palikiretirero Ndizi TV umutu batiri rimogo sekabere dazi why uko understand la isina ngiye kutokoro ko mutu wati lakini mutu tanya gwati tamanyiti ikubona aroche na etolensende atanya ari kumanya lakini bali 1%. Iko ekero tukukwanira condition number 1 ayabantu abange batamanyiti nekero tukukwanira igoro ya cerebral atherosclerosis. Cerebral atherosclerosis numo chando bumo omokia ugo supply oxygen to the brain tissues. Inya community ekero ayimwanya bantu liga ihintu gekora gwatara ihintu gekora number 1 factor ekoreta chinguru abange batamanyite bakokana nindagereri tokuria no oxygen asamanyi ngao igo oxygen yekara yakeira asamanyi ngao no rageri guchindagere chionsi pi chiko menta energy togotwara nguru okonyorore fatigue. So oxygen yeye ne tokumusa kurwa chimbe tari gopimero ekerego soa kurwa ego soa serang cheo yagenda senkoro umukinoro kurusia amanyi ngara marabu abwata oxygen okoira sobongo. Numukyoyo otokogoteire usotikire yani asenjire ndeno ole partially use almost broken asengenje yibimanyiriri yawa use condition yawa nabokonyore nchari use nabokonyora ki nabo mutuyo gugwati munyerere nabo mutuyo gugwati serious nabo mutuyo gugwati kagabono ukorerase abe asengenje yaki bongo barobumbo gwanja oburu oxygen wokire ya ili oli mube kirege ntoke gotenena so your body will be at a standstill if there is no sufficient of oxygen ikobono na kinajero kira na factor number 1 yani na obongo bwa mburi konyora sufficient oxygen no nyuki mariogo sipia tokire nseye tokonyara go kanya umutu uyu na bari ko mudawa tena umutu ngatiri itari kurara butuko na mugaso paka nakora ikona ekina kiege ntege tangani kera turi go mutu gwati tokonyeka yendo kindi ya kabere nekero muna bona abange barigere tikorwabu ekero munango gutiga sara go konya so gukwana no go break kosiba match timba sako ba dehydrated ekero kwa very dehydrated yani amache naro akoira oxygen ya kabere ase umubere ekero intangani ire gwetera stimiro
bono ekera machaya keira somobere ebi mubia obionsi pina obiko ba dehydrated including obongo Yoma etene ka to kwana chi condition cha primary no bongo be karubwa kamukire bwa keire amaja atali enough na oxygen yoma amaja to konyuga bwate oxygen na hydrogen bibere bioka yani na chimbe chibe na chiko irwaso mubere ekarubia keire bongo bwa na borombo go function boronge igona ibinte bibere eho bire ki na biro bigo binga muna primary factors chigo triga obongo bwao bochake ko complain ryoka lakini ndobwate factors chinde chinke chiko garo mutu oyo obo primary ochaka gogwatia iye ndobuna bone karubwate birengereria bingi you are depressed na bokonyora umutu oyo owatirio karioka asengenjo yaki obongo bwao over stretch bwa strain emotion enough bono ngo complain uri na ebinte biobekirite ngorengereri tinkonyara byaetani ekewango kiane no bongo osimwanya bantu bunatungire kiro muntu naire gepimo aranyare korengereria kore aike enatinge ko etani abu kuikage turige omo chando oba obongo bwao na bunafs na bichigo kone gidu chia maiso go chia mato etoke kwabeire injured bwabeire nafsi chabeire injured andosipi asomutwe wasena maino wasena maiso wasena mato igo minutina enye asinare bwa umire katika berega lakini asengi nje twate abana primary no mutu wati uchigoro eita nafsi chiaki chia maiso chia tuare kasoro wasichia ba wiki ko ikobongo ba respond aso ku complain na ku complain na ku kutwaruka x chia baso mutwe wikabo complain ne bimumbira habikorete kibibwato muchando igona kindi yonsi ke kwa affect umutu na bora nyore ego waku kwatware injury aso mutwe eita sobongo ose aso mutwe na bokonya watwarire etiuma aso mutwe na bokonyora na aso mutuo watwarire gento buna abscess abscess ne karo gwaro nyorire bochabu bogosoka bwaro cia maira bune kenyabororo ose bune kenyaboti aso mutuo na kero kino boge koleta sana na bokonyora na injere obigoti biao bi affect nerves ciao bono ci affect aso gotara kwao ci atware injari bono kwanya no chake bigoti gawo chigoro omutungo gwatioririo karioka igona na bokonya kwa very exposed go chia siribirira ri nyinge na ndo menye tegento kende getari kubora ase amangano si pinalina ne chia sina jiro je karo chiri chinyinga sama nyinga oime na bokonya ora chia keiri oxygen ko enda so bongo bwao kwanyorana obongo bwao bwachakirwa communicate asensemo yogwaka osiyokorosia eki all right yes bia mono sana omwanchu murigeria Dr. Joel Omayo ngoro Tanecious Herbal Center tokwanira igoro yo mutu watia omuturaranga ne gento kiego soriganga omutungo ngatiure ento manyanga mutu kyo yo kugwatia twanyorere metu era kabere nto bwate primary no ro togenda togukwanira ngangi geriora akore either through lifestyle or such situation chira trigger omutu yo gwati gati bintu binde binge naro natakwe bolinga ine daktari obutumeki bwa nicotine barabumbu affect you montatu ale primary headache change of position njero koraro story korara boronge I think ngwa kwanekyo and nali na robo liganga skipping meals bana entonkera na skipping meals can it cause primary headache ya oyoli dia nyancha manero buli korotabaka about skipping meals umanyete ebyozi nakwanira factors chira around the head chigo go start headache lakini to what secondary factors chigo trigger an headache all right eyamwe yabo eri prolonged use of nicotine go se drugs in general ekarto kwa na igoro ya nicotine all right ne fact ni re ko kuna caffeine so evinte vivere ingoko sivire resistance ose over dependence yani oko nara enaro asobongo bwao so evinte bia karabia atwarire enaro asobongo bwao beat nicotine ama beat caffeine abantu mbali muno bone kanongo kwa negore ya caffeine ego minute ya machani ose kawa ekero kwa yitumire geka ekero wa tumire ekawo sa machani geka ekero wa tumire drug siegeka na bochi koenda chia create dependence to kuruka na addiction bono
nsende yonsi kwa itanire chisa chicho gotumia igontura kwa na meals ekero wa itaniri omuntu oyo goiko gotebina egentongire keborete otarareta so mubiro yone egere geche gukora geche go stimulate muna bona antu bali bagutumia mirasa amachani atige gutumia mira goika omuntu okoreki goika omuntu omwati ihona ebinte bigutumeka daily mbire bigu affect the nerves fact bibwate chemicals chikoenda straight to the nerves chiamanya go affect nerves chao chiaba dependent ine goika chitumie muna umeta abantu bali bagutumie omuntu oyo manene bukoro kwenya sora bona ekero kwa itumire mono abantu bali bagutumia maru ekero kwa tumire mono yani na ta kunyara goikaransa gose kwa dress no na abantu ta kunyara korage ta okora kende atara trigger obongo bwaye asense meri ni fact anire ya meko gero obongo bwaye po lazima obe triggered ebibiko gera ebinte bibya kora so mubiri bw'omuntu ekero bya narire ebikoenda bya so ase nerves chirito korokana effect ya monere enavwe ya monere ekokora judgment y'omubere osi yao tokorokana the judgmental enough bone binde byekaro bya so ire naro bikoenda bya affect bone judgment yao yakora kiyabarongo igona sinjire nene ekero kunyugo sina marua onye gokoro muntu kago staka ga okora ki asinge njo ya inda the judgmental index yae bone kwanya ona tari kunyara gokora judgment ya yengi ya asogotara asokoragira asogokwana asogokora kini yonse na ekere binde bya so ire bikwenda byatanga nerves yeri the receptors ji kunyara gokora emiroberi eri obongo bubwente gokora kwanya ona gwachakira utwale effect bona bwe konyorana bya gukoseri the ata secondary factors muna bono migraine muna bono insomnia muna bono lack of sleep igona ekero kwanyorire na ebintebi byachira so mubiro na singencho waturiga obongo bubu awose nafsi chao aita chiareta omutwe gose chiareta tosa ata factors bono gose signs chinde chuko boruno bono chitoro chuko chaga korumwenda ekero waitani gose ndagera nabolina uko etani emiri ekero begete indagera yao for at least 3 months mubiro korosi apiti sasa mubota menkoragera omochani wa etani saa 7 ihokonya no mubiro sensory through those yamanya kuchaga okoretera omuntu okora kigogwati na biko baterete omuntu buoka abandi barokonya ore korete omuntu nensiorori na bokonya ko yaretere fatiya so mubiro igobone ebi factors njiri chikocha chinyinge chikubwatera no omuntu oyo asengencho kwa sukire kurwasi apiti yao ya kawaida. By the way, it is true daktari abandi barokonya oranga anyatara nywe chai ya machani kichwe na muma umanya odanga ndoseli inonyene ekombe kemo I know our mothers wagina ndoseli tuma ekombe kemo kiana nchibweka obeka machani igwere buya endekera nyure opoa ora muna abaiga na bakomenya all our life was all their lives because mpanalitie omubere boyo you know now addiction na addiction tebu limit unless ekarwo Tanecious to kurusi addiction umorebi bwa machani no morebi bwa marua tofauti tiyo tofauti neli na mwenzi murabarebi binte bingawa lakini mwenzi na barebi goikonywa marua umanye korara nae go no goikanywa sigara umanye korara nae goikonywa machani umanye rituge limanye korara hata wise umutu warotogokira paka sugoja nabo gwati mugaso mugima ubutuko bugima paka sugoja koheruge kombe kirie kemo usogo sibo komo kwa machani ali umanye ukikokora kikoturizo mubero antoko gendera daktari kiagero muntu naraigo ubuliri kabisa gotebanga tunaweza pata contact ya daktari ama location eyo ninkwala omotebi na baranyora atete gosoka ntoko motiginga mpaka tochitomoya later moye location moye ni namba yesimu erigetirieta kolende ametuma. Thank you. Tanecious Herbal Center ninya gitari egotoko mu Kibusongo mojo uri bose boyino gakoro kuna daktari cyo eriyo mayo bose wali abandi bakondoka Dr. Tanecious abandi cyo eriyo mayo lakini abonsi egentone kama bamine tikiara cyo eriyo mayo gagotoka sine gitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center yegotoko mu Kibusongo chinsemo cha chogo na Bosongo
ekeroko chogo ne ekeroko kurubuzongo okwenda ukinyamira nabo kwete njira ya prisons onye wikire stage kusuko kurukuru etawuni suko kurukuru kisemo cyasune kameboli mate usikuru kisuko daktari korangeli ogi liao ya torrent la funkego tuyo mtubreto neligereri ekiagera ine information yengencho mwanchata geteko mayanga nkai daktari agotoka enamba ya yesimineri na inde nkaya bagotoka njoga gotoka lakini tigararo so gweli ogiria elira ba proper intevira sena makomanya wanta sometimes na obi kolima sometimes na obi ko misbehave anyorega okwano utaiwetibia endoli kenga tinda bwata na mbe yuboronge anyway na otolenere daktari Joel Mayo ko Tanecious Herbal Center ngitari ya chire nkuma imeyorongoro Gusii Central and East Africa West Africa ya mocha bunateba no arwaria banta bange ba wendre sai wanaishi thanks to daktari Joel Mayo igomano naye to bisa kusita wewe kuja moja kwa moja nche na boko ndigia ngote yabinga yago toka kolenda simano mwachimulili liobolia nigare content yako tabanga tafadhali tupatie namba na mahali location ya hospitali kwa karibu sana. Thank you. Tanecious yekere gotoka umuchi obosongo Gobosongo manyete tumineti na bosongo lakini to basa kuri Tanecious tauni me kiagara muteta sal species no manyete ndo jito na sal species byamono gwetani igona ekere gotoka sal species gali chogo ko bwate gali yao na mubabange ne no manyeta bange bakuruchise mawa bono mbali taxi mbali gali ase bago park tauni me to konyana ndi ko konyoro gwakani no gotoka muchi bosongo chinse moja chogo kero kuru bosongo okwenda ukinyamira na bogo eta prisons na bogo eta daraja moja iko mundo kurukuru keroka kurukuru kirigoli sia ikere daraja moja chake pali gotira oetani chogo primary ande para ti ojorole factory para mate yali kurukuna team cells ahikwa bori team cells ngai origeri para rogoro iko korori tari nene lirike na Tanecious Herbal Center Limited bande bakubona Tanecious Herbal Center Limited building kie ayesoma Tanecious Herbal Center Limited ikiara lili nene ko we building yeyo kuriya iko nande tolenchira igoro mbarabali iko na to konyara gosira na ikirota ito ikororo na bugu hake namba yesim engororo kapisa enoti sana ibere sana emo kianda ibere inya isano yani 0726924545 go wancha na go tumia mutandao uli WhatsApp uchati na nje no munyagitari enamba yesimi 0726924545 go konyorana ayonzi buno woni go mete namba ya daktari elimete kiagera na ero rasembeo abo gwake namba ya receptionist kabisa nengoro kabisa landline yarabone ngano mwakera gere on enotibere isato isano ibere yani 0202 0202 37 okobeke notibere marakane okore isato isano ibere koko nyara yonsi na makongo na bogo soga ali mutandao Facebook ali Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Store amalieta yonsi piga ali so mutandao Facebook ai kwanyanya waliroro urusi namba yesimio orora maliyo gotubwa torro ororekere gentoro so aso mutandao gali website www.tanecioushherbal.co.ke gosego konyara yonsi na makongu na bogutumia Google Map ikia no tole musubati naro gukwaniri ogiriga sana muniri sara ate na keep left right 2 kilometers ahead igali ase Google Map lika Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Store Tanecious chogo amalieta yonsi ipigo solike Tanecious Herbal Center Limited na bokonyare musubati uri okole tribuya pakago ikiarali ase chogo ase togotoka. All right mbemona sana Joshua ndego musubati yu bwatele gunelia nega koroko Florence asante sana mwanchumuligeria asante nkolenga kwa nyore namba ya daktari 0726 9245 45 ina yare namba yaye okumwakerekera ko igase studio akupe maelezo zaidi egero mutariro onyoro kubwena maete nowadays niko tutaito kubwena karo bagotanga giasirire nchira rogoro ogekebwateria nchira mate antaksari atebanga ni bora kusiba ufa kuliko kujenga ukuta to baisa kuna gosiereria ebe too late ekaro choko nonyorenga mangana igakongete kare it's high time ekaro to watch ase TV Ndizi TV morobere bwensa ke bachane Tuesday niko tole gasengencho yoko mekia afe yao
irane naende obumugima okora ebinto byao antora bange barwarete bana basinyira okora ebinto byabo asinyire ng'ang'aina ari kurus chinguru nkore egente kebuna natagete asengencho atamanyete kurende bono mwamanyire Tanecious Herbal Center nero lichibu naende ntantwateba Tanecious Herbal College nero rono kobwata omwana okorete form 4 otaramanya nki atagete gokora mwirega nyoro bumanyi oboiga nere mambiende ochonyoro muntu gako mu interview buna nchike gase studio kiagara na intungo kingakingo yarachire ngwita tole egana retonyore generation yende ebwato bomanyi ebingo karabale. Asante sana daktari asokorenga ibintu ebyo nakobeka ecology yeteneneire no principal Festus Nyagaka asante sana biamono ni nsome chijumbe birese tuiga tutaraenda asumotimoko moke turanyora matangazo abiri kurwa studio ndo chinaro kulikanga morning Ndizi family. After a busy day, I usually have headache. Why? What should I do? Ekerali tukuli ya very busy, busy. Akonyole headache ya very extreme. Akoteba kwa nini na ninaweza kufanya nini? Miyamono. After a long busy day, umenye tebu na tuati koteba obongo. Yeah. Na bumuntu no bongo egobora somutwe igona ekero kwa bo engage so much na oboko ba exhausted usina oboko ba tired lakini ko korrobo ngo oboko ba exhausted go tired immunity na ayo monyene ego kwa bokoria egento gietaneti bongo bo konyara inambe yemo namba ibere na bokonyorane ekwa bo strain so much yani njejereri munuri gusibata ni kwa bo suguma bakekona kwa bo ikinsinyo asinge njona ebintu bwari gokora intukuri gima bwari engage so much lakini egente getangani ubwenete gokora no ko relax abantu bandu manyete mbamanyiti ko relax ningi kuna bono Sara ekero wakoreri tukuri yao make it an habit asinge njo yo ku relax ko bongo bwao nenkoro yao no mubero omugima utakire kuri at least 30 minutes cyo ko refresh your mind. Yes, 30 minutes a day. All right. After wakorere gasi nyinga yeli tukuri yao after chores yeli tuko after a busy day. Okay. 30 minutes patinga kyo ko relax o ko relax away kurwa saving to biribigo biko involve your mind so much osebiri wagakorire omanye tebona Sara ko kurwa amanye kogenda achiko ko cyumuntu ndi naenda asakale atebe na bona ko kurwe gasi bona achirine that is not relaxing. Na ko relax ko ikaye mwanya bantu bunolego orachorege ntekemo kego komeki happy kekwebie ebintu birigwa kwa kodera litukolima ata waisi umanye to muntu agokora litukolya na ndo manya kuenge chobongo bwae ku drive home okagane kara ku drive home igona relaxed it's not relaxing because ono driving ni take to bongo bwa so much go ikanyumba kwa manya uchako kolia bana homework. That's another engagement yobongo bwa igona liyango 30 minutes choko relax inambe yemo namba ibere manyana chise choko kolegasi yao ibintu mbire bikobora so bongo bwa na kyogo feed chindagira nchire chiko increase the brain tissues en umubero onye go increase trikonya komenta ayigasi yao no konya go deplete yani konya go tumio bongo bwa ngonya go kya bole chinguru cha chimaso chiringonya go kya chire kwagera na bono mbuhango korosa aselituko ko bwa matukanda lakini if you make an habit every day after kwa code gasi yao you refresh within 1 week okonyorana wa change kuru habit yo mutu watirio kalioka ochiase okonyora lituko lya odirebuya. Asante oyon Chief Dennis Antumi karajense machia bumaliba is it bumaliba Chief Dennis asante oyino mugambi to Dennis Antumi kulikanga after busy day bede bagambi mbabwate gasi nyinge ona yana oranya orangeri wenga omoibyo tokira segete achikugambe kinekyo mbaro bagocha barwanete baro bano mugako yakamwateliso atagitaga mbekinekyo mwana naro utali ku school atagitaga mbekinekyo na tete ko ende baraza achiko kwanira security na atagite go ikoro na orangeri uno mo commissioner bachakuma so Chief Dennis tafadhali daktari watabire at least nyora 30 minutes karogwe isiro kora litikolia unawani meto unakunywa chai utoke saizi asenge nchego chaka shughuli cheli tuko asante sana celiboli yao nale igolika otebanga I agree with daktari yakoro kwa Divina Mora kwa South Mugrango I agree with daktari kwamba siku hizi kwanza uchumi vile imepanda
watu atu relax hata kidogo. Na tuta relax aje daktari? Saizi mtu analala mpaka saa 5, arengerethi naende mambi na kiakora. Kurumambi waire busy naende mpaka no nichitoro imiria wenete kurara. Muntu tarairi obokire. Ona tevirenga maene goika tutimoka. Asante sana Divina Mora asekerengereri kiao. Nindoche Nyatundo from Riambase no alima what I greet my wife Judy and all teachers and the security kurwase skuru ya Riambase Secondary School. Biamona sana asogotoma ujumbe yago. Naro tumire Facebook agotebanga Flash Thompson agoteba count me live korochi samachi akiogi. Asante sana kiogi nsaiga jirani cheito gaiga Nyakoe. Vansi Keri agoteba nonde mekolenda gotanga bwakire koroiga rongai. I'm tuned in though it's a sad day for me. Why Vansi Keri agoteba I've lost my aunt. Please, my advice to young ladies and men who are yet to start a family, if the relationship marriage is toxic, please walk away. Hii mwili haina spare part. Pole to Montarige. Aria Irondi village kwa kumpoteza my aunt Divina Kemto. Yago tebange relationship tige onye relationship te ku work out daktari mondo tigaso kelibaga okoba abused. Tebirenga pole sana. Agote abata uliza daktari, mwili haina spare part. Asante sana baba naende pole kwa kupoteza your aunt. Pole sana bantu ba Montalige. Bismarck mokwa, agote be protector Bismarck mokwa kwa Kisii getembe nubia. Niko ndani na tatu mwaboko na numurugio wa yokuru kwa Sharon, numwana yokuru kwa Eugene na Kalista Wanyateko na wali mimbako mweli wabaligiritige pindi. Omwaka kerecha agote balia michoki na inde imebuna botambe. Agote bataliko mocha taliko nyegera no nyangake. Asante sana. Asante mwagenda tuko tuikira gwetera ase chinsemo au aiga ase studio. Ngane tutora na daktari umutimogomoke uyo mtu Joshua arakoro bonchule buniri kawaida tokoirana nduligererie ngana ya a secondary headache. Tuwaligerere primary, tuwarorire nkige koleta types of primary headache. Tuwaligerere the triggers, binto bigo trigger. Umutu yowatie. Tuchikuligererie remedy ya primary headache tumayegoswa secondary nyechinsa chiko tuanchira tumanye gosuka motwe kore tutarenda somotimo na arore Chris Arogo awata ba also tuned in from Bogisero raganga kititi cha South Kisii County ntabirenga sara kidogo na nisahau pia mimi niko ndani. Asante mbijama na daktari. Acha tuende upande mwingine wa studio turanyora litangazo ana waranyora Tanecious Herbal Center kiagara ntobadhe litangazo hilo. Okay. Joshua kazi kwako. Okay. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siogwe chiro ya embassy ekeroko genda Nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi kwekera bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okogenda kujya ebintu byonse biri gukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisii, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obasombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ensecho ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Ense ya bono nigeganetie obumanyi bwigoro bwamangana technology. Aigano edu computers egosoera email aba nigo bakonia na kuruo bokoreri bwichi computer ashinchirengia etanetie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT pochichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde vinge. Tarigo ryoka, nkuru wabare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosi yabare chi computer, ekerochi asarekirie, na software installation nebinde vinge. Nigo bare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono, Aliza Plaza, room nambe mia yemo na isano na ibire, imeyo mochiobo songo. Wosoba keresime ase namba enoti isano na ibire, enoti yemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye ibire, gose, enoti isano na ibire, enoti ibire, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ase gatia ito, ntobwata abantu, bali nobolema. Nabantabwa, mbabwata magani yabo, mbabwate biewa, mbasomete, naboigo,
mbatagitama baga asemirimo na kubwatiswa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubilyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Bia mono mwanchi muligereria sakobo maremereria tusharudi tena korasa nsemende mutimo ko kiagera gwika twende madukani egere tororenga mbire biebi na biro bitugwenerete kumanya mbali nganto gendete gwefundisha korase Dr. Jelo Mayo Tanecious Herbal Center egitari nago tebiringo tanyora and because Eastern Central Africa nere watu bugwene gutumika mariogo yemete tumerudi njia zetu za kitambo enda banta bange bakonya kire soon ndochito tuwale bali bagwenire bagokere tobokorari because njeno umereto monto mo daksana na nyagote bya gantenga nao yetia mariogo mungina gitego tumerenete agate bali saidika sana no mugongo bwate a problem andagate banga na maene igo na pimeturi tangani ngante bungwe shidegero mugongo mungina gateba ngamaene na boigo iga sante tumerete no mungina gete on my way go chesnya gitari ya hemariga agante biso I can attest to that ngamalio ga kolrigasi na inda banta banga bange ba konye kirego karibu sana nayo konye katotigara mega na boranyo no bwato muiri no bwato musani obwato mochando tumayitinga yugo chakera kolinde aiga you are on the right place asigita seni kya Ndizi TV riboli ya compliment ya otigeche wetra senchira yemitandao daktari nere tigara totibi mitandao ya Tanecious Herbal Center nto mutiga magega nto yakere koko nere to mutiga magega karibu asinge nje mitandao ya ino moko yebeka kera lituko nje anekere chumaine na nje tiganye beke na yebekere oya kuru daktari cholio mayo kurunya gitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center ni gitari yekerero ko bweni go etra sense moyemete yanto kurukana alternative medicine go se Apple medicine nere gutoko mucho songo igari chinse mochia chogo na chogo ne garo kuru songo ko genda guchinyamira na arumanyite ndaisi sana go etandi chogo primary usikubusi active cells oligeri paro gore litali nene Tanecious Herbal Center limited na ne nyagitari na ndene company kulia mariogo CP lakini umanyite ayo sinkianda ikuminirina no kokonyora enyagitari bwati chi machine chekerero chigo kolingoria ayo triko nyakoeresa marungana dosi utriko ngori file ende yose lakini umanyita yinda isi wake namba isi mi umunyagitari ngororo kabisa inoti sana ibere sana emo kianda ibere inye isano yani 0726924545 na bukumnyoka ali mutandao WhatsApp ulike 0726924545 na bugu wake simibona iga nonye munyagitari yake elimete ase namba ye landline onyore receptionist ali 020237 yani tro chaka na 07 ya chake enotibere chiko bachi notibere marakane ubekisa to isano ibere usie kama ngai umubori go sopu kibona igantara ikora ayonsi pi omanye kumnyoka mbaka ali so mtandao Facebook ulike Tanecious Herbal Store Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Clinic rano ulika Tanecious Herbal College ngokonyora mangana yo CP kali so mtandao Facebook so munyoka ali so mtandao website www.taneciousherbal.co.ke go wanja nabo kumnyoka YouTube barra mangana ya na ali twasomira kuruma kana ya ndawo chibosio asense mu chibicha ulike Tanecious Herbal Center Limited ulike lienge o subscribe ali orra mangana yo unagocha asole. Alright, bia mono sana. Mugambi Chief Dennis
Ntumi atebanga na maenene barasa gochibogia kumo asaba nto basalia bai bakorwa senya gitari facility ekorwa bogwenia anto bachakire koiba rero mpaka asata wenere tikoibwa atebanga na tubwatetie no mbona natufuatilia kwa simu ekera asokire kro nyomba tebire ngokwane sana tebire ngwani Brighton and data mbo mereta Brighton ritkuligoro ekera lenga sensemo ya bonchari tipo ekara bo PS achitoro no mo bunge bwensemeyo asante sana Chief Dennis wego muswati Vansi Kerry na tulikire message elitu asomanga anti ya na asiri anti ya chinsemo cheiro ndigalia due to a toxic relationship pole sana baba Vansi Kerry gokoranga mangana na karororo mangana na saligitasi nyumba gender based violence anu mundu na bara gorenga machecheiga anyorwa kirumuntu omo ya beire bube igo pole sana tunatakia montalige obale muchinga kichiga bagendete gwetira emichando nonde bwensi bali babwatira ni wene michando bono mambe daktari sanjo chinse chitu cheli chatigere chideka ikomichioka ndo tokwanira kegori ya secondary headache tumanye gocha remedy yechi headache yechunga na kitogo kora tinya wadenga daktari aro mutu nawe koko ngati sana yes kari asenye jichita ikachinke na boto gokwanira bwangu ni keko secondary na to yokwande keke ne simbo tomwe ko bakorwa condition ichinde igobona nati gote abagari na secondary headache no mutwe otari ko choro monyene isane headache itari yero yoketete neti ekoretwa na underlying conditions na underlying conditions na beko ba 8 oburwe bonde 8 birengereri 8 inja external or internal umanyite buna bone kero montale depressed kuiko mutu mwati otari gotika ekero montale stressed kuiko mutu mwati otari gotika igona yani asenjire ndene ekero bwate secondary headache egotominete no bwate mutwe ogogwatia asinginjo ata parts of the body gose ata conditions chire maega chibisete chikoroku under the line chiko kora kichigo turigo mutwe yo igo chi condition ichi ni chinyinge gukwana turi butamba mu ruirande anose ni condition chiri chiareta mutwe muneke manyirige tangani igona ekero bwate umuchando pressure that is for example na foko nyorana pressure ya ekere kwenda igoro umutwe ogocha bune sign ekero mnobono mweta basubati mbale kerali pregnant umutu kumwati sana so pregnancy can bring an headache na ekero bwate umuchando buno umuntu imbalance na foko nyororeta secondary headache ekero bwate umuchando buno gosebwenda especially typhoid umwete kero bwate typhoid umutu wati pakora sikubugana migraine ubwate usora sikubugana umutu oyo bono nkopasukoli na ndo manyete gento kende abantu batamanyite umutu no bugo gwati oyigubuna nkwate kole na ndo bwatike asingenje yake ubwati too much ile kero bwate umuchando o typhoid na umutu wati sana ekero bwate umuchando constipation iyo manyete isana taki secondary factor ikogero umutu mwati sana enda yawe kerere full o constipated o bloated nasima omutwe okurwe sigino asinge njona tokonyara gukora gasiende enda kede ani easy ekero bwate omuchando buno bono bwichi alisa chialisa chinyingi nabo chikonya cha kosiri omutwe ekero bwate omuchando bwa arthritis ukoro munechi joint na mutu turi gutigara maega na hororo goikokoreki ekero bwate omuchando nerves abantu abange bachinya gitari batebiguna ogwati gukugoroko asinge njo ya nerves ogwati kubigotibia asinge njo ya nerves ekero bwate omuchando bwa maino manyete buna bono erino rigwati buya mutu togokira tokurara ekero bwate omuchando insomnia because umanyete kartwate aba headache twate abo omuchando bwobongo no kero bwate insomnia tari kurara torjiteyo ekero bwate omuchando bwechi chichinengo chiayo gose muscles chiao ekero bwate omuchando asamatao yani asenjerena ekero bwate ebimo biao bigotumika bibwate omuchando goikabisigi no mutu otokugwatire ine arutokurukana underlying condition abantu bali diabetic ngwati kubaro mutwe abantu babwate omuchando cancer ngwati kubaro mutwe nekero gutumia amariogo ayanda convection abwate chikemiko chinde nando manyeta amariogo tari tokoyasariria origererie package ya mariogo akorukuna convection almost 60% ya mariogo ali na abwate side effect ya yabo elikirororera abera ikirikobo mutu gukora ki ogugwatia igona ekero kunyo mariogo ali asobonge na boko nyorana aruko manyene aretire tari tagitari oteba na mbali bako yarosia abanyene na ndingori kabari gari na hayo uri okunywa marua na hayo uri okunywa gutumia caffeine nyinge ibindi byose na bikoreta a secondary headache igona asinjire nina ibintu mbire ebinge bikoreta lakini umanyete bitu wabikwana byose asinge ncho
y'obumanyi bwa omurwaire orari lakini ngoteba otambena tobasa kuba omurwaire na ndo obumanya gitari tobasa kuigwenda omuntu gwate tebe na tebe tubasingya typhoid ya ene kego Tanecious eraro kuigwa omuntu gwate ayenju to identify na nse muki y'omubiri because machine gito gikopima chioka tumanye muchando kyobwate asomubiro egere tukuringori egere umanyuna norori tokoirio buya sana daktari amongino karinyaga choma ate ataraika Tanecious Herbal Center acha kuringoliwa. Do we have home remedy for primary and secondary headaches? Yeah. Home remedy ni nyingi sana na condition number 1 ekero gutumia home remedy yani ilioko lyankagari make sure na numanyete dosage ne dosage ntanga ni umanyeta samali wantete ko kwaya omugari na ali amororo utanyare overdose. Number 1 make sure muna tuatnate baliri tangani no bwate 30 minutes in a day choko relax ne karo minute choko relax no kwenjoy ekento go se game yani kini yonsi ke make you over happy asingi njobago te abana a smile a day keeps your mind at pay ihona onye gokonyana kendo keyo mucheso tu yu pwanjete na bukuri yo muntu yo ogukwanira kwarase ka kwa smile kwa iguya kwa relax yani umubiro okora ki relax iguiko inero dosage ntangani yankaga dosage namba 2 na mache make sure na mache ao okonyo at least aso muntu le nomo awento konyo between 8 glasses to 12 glasses lakini tari okubwate chagi ya mona ko ngotera limo agokora ya yo konyo mache consequence gradually ihona ekarwanyura mache agucho wa avoid dehydration namba 3 no wa avoid ebintu bibigo chikogera umutu wati una bantu bataba caffeine to nyara machani mono to nara ekawa mono caffeine to basa kobo morebi mono bwa maru obe depend no tejiti kunywa maru ao gosote jiti kutumia neko tinisiao ogoikwatiko to baisa komeki sure yani to baisa kokore mistake yo kutumia amalio gotokorokana over the counter paracetamol mono asenge njo yake abantu bale bamenyete na panadol mu buko bamenyete na headache mu buko actions ekero gocha konyana chianaliro mubiro to konyara gochitika because no nekero mubiro olebuya pado mutu go ikokora kiko wat ekiagara kwabeire addicted go iko avoid ibintu biribikogara avoid ki stress chinyinge omusubati nate abana toxic relationship avoid ibintu biruranya go avoid asobugi mabwa bikogara strain your nerves orengera limono unabona umeto chumi abere ngo talia saa ibweka asikiro umuntu ingibone go kohera stress because nabakiro umuntu amenye to buguma obako adjust yourself yani run to live ne bugima boli bunabako ate kubuna boli yes bia mono sana daktari wechindo chenga wakolre kolende about secondary yekola tuna conditions how can we nakitora punguzo watu kumutuyo out of conditions chi underlined conditions mnechi whatever yes you see mna watu have conditions chinde if it's pressure we comment ini pressure yao asede veli takire ko banomo to basa kutiga agenda igoro na pressure no burure bokoletwa aita na stress cholesterol ebintu na injury ebintu bune bigose asengenje genetics na chi condition ichire chinyinge twateba mna bone ko bwate constipation njirende te yorasima oriye chinda chibwata fiber onye kore kali usoje baka Tanecious inko detoxify ndusi ucha boli bogerate endagara yayi kwa meta somobe na ayo go chakera ucha korani na kyokori chindagara chingia onye no muchando bwate muna bono totebe suno yo typhoid no muchando kore tuna maji maji bichabu bigotoka sa maji amabekwanyi to kunyara ko make sure na maji ule kali onye to kunyara ko yabeli uri yenchera okoya purify yani abamaya aru bintu bichabu chiko endagara ya okori kali chini umanyete bono secondary headache igekoretwa na lifestyle diseases na lifestyle diseases ingo jikwana tulibutambe kere ya mayam so you prevent umanyete bagote abaso umuntu urubiga songo a stitch in time saves 9 akotanga kianda saves 9 igona etange kurua sebintu biribuji koreta umuchando ikiamuna bano tu ari gosen cholesterol nyinge eso aseme kimi na cholesterol mate ni chindagiro kuri kwatumia deep fried foods nyinge watumia processed foods nyinge sugar nyinge osidagiro chibwate sukari nyinge ya hichoria cholesterol wati chemike runa nate abana ikine kigetangani kiyoji kogoro muntu mwati na namba 2 enyumba yao etware ventilation enough na otena with lack of oxygen ya somongo bwa wiko muntu wati no nyaji ntatara chiri chose kosekendi yose otarikopa
iko make sure nyumba yao ne bwate ventilation na mambi go kuboka igore chidirisha igore mirango embeso isane rindi go gusie go gusoka umanye gukora umanye gutara. Asante daktari, lazima tukomee hapo. Kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Ukiona kwa nenga umejifundisha mengi. Goruase our learned friend, PH holder, daktari Tanecious. Ose Joel, abanga daktari Tanecious, agini ritalia en Dr. Joel Omayo kuro Tanecious Herbal Center. Your parting shot tukimalizia. My parting shot. Usiposifa uva, utajenga ukuta. Igona ekero utarachaka kumnyokocha Tanecious ingoli utararwara mono. Ngubugori wore gochi ICU. Omanye gocha uri gote abana na rwari wa ICU asiri kubwena ontyanyana gocha Tanecious. So usiposifa uva utajenga ukuta. Usijenge ukuta tafadhali. Kucha Tanecious Herbal Center ekiare nerero ikobweni. Yes. Namba ya daktari ya simu 0726 92 45 45. Tualengeno yo minto Brighton Makole marobele bwensa kia Jumaine yoba chenu ekerara suka kando lakini ame make sure kwamba ebikombe beito mbiranya ko babi kogenda inse ametujenga sawa sawa. Asante sana brother Brighton. No minto Joshua Uta nere producer yumorobele bwensa kekera lituko tunashukuru sana. Dr. Joel Omayo kuro Tanecious Herbal Center nere tobwate asumorobele. Ncheni onkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter na aya pia mono ekiagera wasagire na inte woikatwekire omwayo sasa niwa ende tuara lituko ligia. Ndizi TV.